Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Anak-anak, marilah kita baca tawasul dulu. Lantaran tawasul, mudah-mudahan kita semua diberi tambahan ilmu yang barokah manfaat, rezeki kita, rezeki orang tua kita mudah-mudahan diluaskan oleh Allah. Apa yang menjadi cita-cita kita, apa yang menjadi keinginan kita yang baik, mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah, diridhoi oleh Allah, diijabah oleh Allah. Ala hadiniya wa ala kulli niyatin sholihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyati wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi firi wa ridayaan. Ya dahuru bisa suci apa jildul maita bidzabghi kelawan di sama. Nah, kemarin sudah saya jelaskan tentang bagaimana cara mensucikan sesuatu yang terkena najis, seperti terkena kencing, terkena darah, terkena nanah ya. Terus kemudian terkena mutah-mutahan. Itu caranya adalah mensucikan dengan air. Kecuali kemarin yang perlu cara mensucikan najis yang terkena apa? Jilatan anjing dan babi. Itu cara mensucikannya, yaitu tempat yang terkena jilatan tadi atau terkena tangannya tadi atau terkena kulitnya tadi itu dengan cara dibasuh dengan air sebanyak 7 kali, dan salah satunya itu airnya itu 7 kali itu dicampur dengan debu ya, bisa di awalnya atau di tengahnya. Soal al-istinja'u, bab baru ini. Al-istinja'u utawi iki iku bab nerangaken istinja. Al-istinja'u utawi iki iku bab nerangaken istinja. Napa istinja? Cewek. Soal ma iku apa? Ma iku apa al istinja'u utawi cewek? Jawab. Huwa utawi istinja iku ghuslus sabilaini, basuh dalan loro, bil ma'i kelawan banyu, li izalatil khariji krana ngilangaken perkara kang metu minhuma saking sabilaini, kal bauli kaya uyuh, kal bauli kaya uyuh, wal ghaiti lan tahi. Soal apa sih istinja itu? Istinja adalah membasuh dua jalan. Istinja adalah membasuh dua jalan dengan air atau dengan memakai air untuk menghilangkan sesuatu yang keluar dari jalan tersebut, baik itu jalan yang depan atau pipis ataupun jalan yang dari belakang, yakni setelah habis itu berak, atau bahasa Indonesianya itu buang air kecil dan buang air besar. Itu caranya. Itu yang dimaksud dengan istinja. Soal hal ya juzu ana ta wenang iku boleh, apakah boleh apa al istinja'u cewek bil hajari kelawan
batu. Apakah boleh kita beristinja, membersihkan najis dengan batu? Kemarin sudah kita bahas, termasuk batu itu alat sarana untuk dipakai bersuci, ya. Jawab. Ya juzu wenang opo al istinja'u cewek bisalah sati ahjarin kelawan telu piro-piro watu hatta tazula sehingga ilang opo an najasatu najis minal mahalli saking panggonane najis. Soal, apakah diperbolehkan istinja menggunakan batu? Jawab, istinja itu boleh atau diperbolehkan menggunakan 3 batu. Pak, kenapa harus 3? Apakah 1 tidak boleh? Karena menggunakan 1 batu dikhawatirkan itu belum bersih, ya. Sisa-sisanya itu masih ada, sehingga dibutuhkan 3 batu. Sehingga di sini hatta tazula an najasatu minal mahalli, sehingga najis tersebut itu hilang dari tempat tersebut, tempat najisnya tadi. Kalau 1 batu kan nggak cukup, ya, nggak cukup 1 olesan nih, ya. 1 olesan seret. Berarti di situ masih ada sisa-sisanya najis. Apalagi ya. Kalau kencing, kenapa tidak 2? Karena 2 tidak termasuk sunnah. Maka harus 3. Ya. Sunnahnya 3. Jadi syaratnya batu bisa digunakan untuk bersuci sebanyak 3. Pak, berapa ukurannya batu? Ya sakirane sampean itu mampu membawa. Nek gede kan gak mungkin lah sampean iso. Ya. Mosok terus sampean eser-eserno watu gede ngono. Nggih. Oh, kerasan Mas Huri. Krenyeng-krenyeng nyopo ngono rasane. Apa? Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Furudul wudu'i, khatam niki. Poso les 10 dina khatam. Furudul wudu'i utawi iki iku bab kang jelasaken pira-pira fardune wudu. Apa bedane fardu ambek syarat? Apa bedanya syarate salat ambek syarate fardune salat ambek syarate salat. Syarate wudu ambek fardune wudu. Kalau syarat itu terletak di luar atau sebelum kita melaksanakan. Tapi kalau fardu itu ketika kita melaksanakannya. Contoh, syarate wong salat iku apa? Ya kudu Islam. Ya, kudu balik, kudu berakal. Islam tapi gurung balik, ya tidak wajib salat. Jadi itu jenenge syarat. Tapi kalau fardune salat itu yang ada di dalamnya. Nggih, contoh niat, ya, takbiratul ihram, kemudian baca Fatihah, itu namanya fardunya salat. Tapi kalau syaratnya salat itu terletak di awal atau terletak di luar pelaksanaan. Yes. Soal kam iku pira? Kam iku pira furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu. Soal fardunya wudu itu ada berapa sih? Jawab. Furuduhu utawi pira-pira fardune wudu iku sittatun ana 6. Al awalu utawi kang awal. Al awalu utawi kang awal iku an-niyatu niat. Iku an-niyatu niat inda ghuslil wajhi ing dalem
nalikane basuh rai inda ghuslil wajhi ing dalem nalikane basuh rai atau wajah. Fardunya wudu yang pertama itu adalah niat ketika membasuh wajah, bukan sebelum, bukan setelah, tetapi ketika. Jadi ketika biar itu niatnya dalam hati. Dene nawaitul wudu'a li rafil hadasil azghari itu adalah niat di dalam lesan. Itu hukumnya sunnah, ya. Jadi sampean ketika membasuh telapak tangan itulah, ya. Itu kan nawaitul wudu'a li rafil hadasil azghari itu nggih ya. Nah, itu adalah diucapkan sunnah. Adapun wajibnya fardhunya wudu adalah niatnya itu bersamaan ketika membasuh wajah. Biar dalam hati sampean niat ingsun wudu krana ngilangaken hadas alit. Nek krana ngilang hadas gede keliru. Karena menghilangkan hadas besar itu adalah mandi, ya. Oke, apa tadi fardhunya wudu yang pertama itu niat. Niat itu terletak di niat terletak di hati ketika membasuh wajah. Ingat ya, niat itu terletak di dalam hati pas kapan? Ketika membasuh wajah. Baik, sekalian, ya. Tadi fardhunya wudu itu ada Nafis, fardhunya wudu ada berapa, Bis? 6. Yang satu dafa apa? Dafa? Niat terletak di hati ketika niatnya ketika bersamaan membasuh wajah. Harus bersamaan membasuh wajah yang pertama. Tidak boleh lo lali rek. Sing ketiga yang membasuh sing ketiga gak boleh. Harus diulangi lagi. Itu niat. Asani utawi kang kaping pindho. Asani utawi kang kaping pindho iku ghuslul wajhi. Basuh wajah. Tadi yang pertama niat, yang kedua adalah membasuh wajah. Oke, jadi beda. Yang pertama niat, yang kedua membasuh wajah. Adapun niatnya itu terletak pada ketika membasuh wajah. Asalisu utawi kang kaping telu. Asalisu utawi kang kaping telu. Salis itu 3. Iku ghuslul yadaini basuh tangan loro. Nek ana mubtada iku mesti ana khobar. Nek ana wong wedok mesti ana wong lanang. Dene ana wong lanang kurang duwe pasangan jenenge kurang sempurna. Hidupmu kurang sempurna. Tulang rusuk itu yang sini. Sini dekat hati, ya. Makanya wanita itu tidak boleh dikerasi. Kalau dikerasi bisa patah. Nggih. Maya ya jarno dongakno ae. Muga-muga nang tobat ngono. Sampeyan ana arek wedok maya terus sampean elek-elek, nang balike nang pean tambah percuma pen gak sayang awake dhewe. Ana arek welek, ana arek nakal, ya. Sampeyan dongakno muga-muga tobat, nek tobat aku dikek dhuwit. Lho ngono kan enak. Anjane Sarul iku gak optimis blas, senengane pesimis. Wong ibu pen wedok yo. Ya toh? Ibu pen wedok ya, ya. Oh. Santai ae. Kayak sampean gak butuh wong wedok ngono modele. Meneh-meneh sampean gandengane lanang ta wedok? Nah. Makane alus ae. Biasa bolane kurang pengalaman. Kayak Pak Muang ini kan wis pengalaman. Pengalaman opo gitu. Selanjut. Sengaja tak kayak goyang ngene awakmu cek gak turu ngantuk. Turu-turu ngantuk zawae. Wingi gak sahur. Sahur ta? Alhamdulillah Kak. Lanjut. Asalisu utawi kang kaping 3. Asalisu utawi kang kaping 3 iku ghuslul yadaini basuh tangan loro.
Asalisu tawi kang kaping telu iku ghuslul yadaini, basuh tangan loro. Pak, lah nek tangane mek setunggal dos pundi? Mantun kecelakaan terus putus, kantun tengen tok. Ya basuh tangan tengen tok, iki mek gawe kira-kira tok. Itu kan sampean gak tahu takon ngene iku ya. Makane mumpung gurung takon tak jelasno ya. Kalau tangannya nggak punya tangan, ya napa Pak? Wudune ya napa Pak? Kan ngono iku lah gak tau takon sih. Polane sampean kan kurang memperdalami agama sehingga tidak bertanya. Nek serius. Kan nek masalah wudu ket ben sampean ket MI lah sudah mempelajari sih ya. Tapi sampean 2 tahun kok pondok tahu takon ngono iku. Gak tahu. Berarti apa? Keseriusan sampean mondok itu perlu dipertanyakan lagi berapa persen sampean temen nang ngene pondok itu. Paling ya 10%. Ya. 10% itu lumayan timbange mboten belas. Jek ana untunge. Jadi ya napa nek gak tidak punya tangan, bagaimana wudunya? Nek tangan setunggal jek saged ya. Ada yang bisa dibasuh. Tapi kalau tidak punya tangan bagaimana wudunya? Saya nak tahu tumen sih ya. Ono orang tidak punya tangan tapi jek salat, terus oleh rukuk ya apa? Oleh sujud ya napa? Kan pernah melihat di YouTube itu. Tapi kan sampean tidak bisa membayangkan, belum pernah membayangkan lho wudune iku piye? Oleh membasuh wajah iku piye? Masa ngene? Ya. Amen kan gak tahu ngene ya. Nah iya, ya piye? Ya saisoe. Ya, nek niat kan sudah pasti bisa. Terus membasuh wajah Pak, ya napa? Ya dibantu dengan selang itu. Ya, nek keran sing lindik-lindik ae. Sret. Mas yo gak sempurna gak apa-apa, wong jenenge tidak punya tangan. Tangane gak dibasuh, wong kana sing dibasuh. Misalnya kalau ada siku sakmene ya tetep bisa itu. Tadi jenenge pedot sakmene kan yang dibasuh ininya. Iku ganjarannya gede malan. Polane apa? Sudah tidak punya tangan kok masih wudu, kok masih sholat. Gede wong niku ambek sholat sampean. Makanya sampean bersyukur ya, ijik wudu ya, dikai sehat, dipondokno, malah tambah kepingin mulai cinta suka mang. Ya, harus semangat. Kalau sampean pingin cara kita bersyukur harus melihat orang yang ada di bawah kita. Nah sampean ndelok wong sing sugih-sugih ya tambah ndadekno kufur. Kapan aku duwe sepeda motor? Kan wis duwe sepeda motor kapan aku duwe mobil? Wis duwe mobil kapan aku duwe mobil apa? Lamborghini. Nah itu ya. Tadi harus melihat itu dalam segi duniawi orang yang berada di bawah kita supaya sampean iku lho bisa syukur diajari oleh Kanjeng Nabi. Tuh, lanjut. Iku ghuslul yadaini, basuh tangan loro ilal mirfaqaini, tumeka maring sikut loro. Ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro. Fardunya wudu yang ketiga adalah membasuh kedua tangan sampai siku. Iki gak oleh pas nggo sikut ngene. Sampeyan luwi iki lho, telapak tangan iki nggih. Iki siku sampeyan luwi. Semakin atas itu semakin baik. Nek sakmene ya wudune nggo kono, gak oleh ketok nggo umum ngene iki nek wedok. Nek lanang kan gak masalah karena bukan aurat. Tapi kalau perempuan kan ini termasuk aurat. Sehingga wudunya itu pasti yang ada di dalam-dalam. Atau di luar selama itu jangkauan ada di ruangan orang perempuan. Tuh. Arabiu tawi kang kaping 4. Arabiu tawi kang kaping 4. Wis ndelosor iso apa sih rek? Ngaji gak semangat belas. Nek ngantuk maknane mbek ngadeg kaya Pak Muhabian ngaji Romo Yai sampai jam 12 bengi. Dadi ngantuk sang kopi. Nek amene iki isuk gak iso sang kopi. Rokok. Mosok ngaji karo kiyaine sang rokok. Gak. On, apa marek?
Arabiu utawi kang kaping papat iku mashu ba'dir ra'si ngusap setengah sirah. Iku mashu ba'dir ra'si ngusap setengah sirah au sya'rihi utawa rambute sirah. Jadi sing wajib iku sirah. Nggih. Makane kadang ku zaman biyen ku santri ana sing protes, "Pak, lah nek gondol gak duwe rambut ya napa ya? Jenenge sirah ya sirahmu iku mengusap kepala. Dene duwe rambut ya boleh mengusap sebagian rambutnya. Jadi misalnya sampean wudu lho ya. Nah, sampean kena ngene lho oleh twil pentelu oleh. Oleh. Cuma sampean tidak mendapatkan kefadolan wudu. Wudu sunai membasuh rambut itu ada sret. Nah, balik maneh nang ngarep. Nah, iku sunai. Nek wong wedok ya rambute dawa ya gak apa-apa. Dicelupno ae Pak ning ngono Pak. Ngono, gak. Ngelak rambut pen kabeh. Jadi masku ba'dir ra'si mengusap sebagian sirah atau kepala. Au ra'si au sya'ri atau rambute. Oh, rambutnya adus ya. Rambute ra'si, rambute sirah. Itu yang keempat. Al-khamisu utawi kang kaping 5. Al-khamisu utawi kang kaping 5. Iku ghuslur rijlaini basuh sikil loro. Iku ghuslur rijlaini basuh sikil loro. Ilal ka'baini tumeka kemiren loro. Ilal ka'baini tumeka maring kemiren loro. Yang kelima, fardunya wudu adalah membasuh kedua kaki. Sampai mana? Sampai ke mata kaki. Ada yang tidak tahu mata kaki? Semerang sampean gil mata kaki. Kalau bisa di atasnya jangan dipres, nggih. Di atasnya mata kaki. Kalau sampean biasa kalau di Mekah nggih. Nek kebiasaan wong Jawa, orang Indonesia kan nek lanang kan sampai dibuka sampai ndukure pupu ngono ya. Nah, iku nek nggo kono haram ngono. Aurat iku lho, haram ngono. Mane kalau dibuka dawa-dawa. Batese iki lho sampai apa iki? Lutut ini, sampai lutut. Dene sampean ijen kana wong gak apa-apa, sampean bae sampe dukur. Terakhir. As-sadisu utawi kang kaping 6 karena ini puasa pertama saya diskon nanti waktunya. As-sadisu utawi kang kaping 6 iku at-tartibu tertib. As-sadisu utawi kang kaping 6 iku at-tartibu tertib. Wis, ayo diwaca bareng-bareng. Bismillah. Soal kam sunanul wudu wallahu a'lam bissawab. Muga-muga diparingi tambahan ilmu barokah manfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.